ime yense ya Kenya wetera hebitabu niko bono ekiombeke mo kiaba Kenya abamenyete ime ya Minnesota asense America ekimanyika enebuna mkida asentude ende niko basokire na kwena na hebitabu byo gosoma na nemono emirimo ye science gochia se chiskuru wetania emirongetano chiboroso echichiri che secondary ime ya St Paul's Teachers Training College ase ensemo ya Nyabururu county ya Kisii tukodialero kurengana na Silvanus Achuka uyote ndrete hobwena ni webitabu ebyo niko bono ha iraribaga ryo gusaba ekiombe bose aribaga ekiombe kyo kyamkida na kwera hobuya ha saba Kenya bamenyeta nsemo ya Minnesota asokoira ni akoboko ase Kenyoro egati ya borokia abo benyorra ebitabu ebyo niko bono ba kire ekiombe kyombuya na kubasaba bagendre no moyo yobugo sira chisemi murikito Bethwel Machini agotomanya senchero yobikirano Mnenchiremo yokwene kinga ngwiri nibarokoboko gochase ebinyoro nigo bali bamenyete chinse cha Minnesota wetere kiombe kyabo kya mukida banyakobo bakwene no bokonyi bwebitabu gochase chiskuru wetani 50 chesu kondari na wigochirira cyoboroso na ekero kwena na ebitabu ebyo gochase abarimu ne chiskuru nigo Silvanus Achuka uyoroyomo bwabakwaniri ase kiombe kyo anyakabaga kwera obyo bw'ekiombe kiga kwirania kubako gucyasi ebinyoro ubya mukida ene group asa ba brothers and sisters bali mumbu bebekirama asokwirania kubaka ase Kenyoro back home Kenya so ibitabu byarana ni tali mara limo byarana ni umarange so I can't count byarana ni emyaka yarachire kurwa bumayega ande bona iga skuru ndoche chigendrete comment like now bibono to kwena na lero there are 38 primary schools where each banyolde bitabu chi box 10 na 21 secondary schools whereby each getting 11 boxes kurengana negati ya barimu banyora obokonyi bitabu byo nigo bono banyako bakoteba nigo borachi gokonya ande mono asa masomo ayekerengo gya CBC na bwigemero birende Lichangani na bantu getukoira libageri koiraneria our donors ngambi yamona singinje bitabu batwa se chiskuru cheito muna toma yete 20 CBC muna yachire twegende tenge bitabu gebimbi tokonya asinginje yogosukia umufumo mpya wa CBC. Here actually to thank the donors for their support, the Minnesota Kenyan community. We thank them because of supporting actually the reading and the book culture. I think it will be very beneficial and will be very supportive to the children. Ebitabu ebibarure nabo biranyara gokonya abana esokunyarago gosoma amang'ana na kunyara kulika ikiara abana abange isengakie igamba likonyora engakie ngiya yokunyara kwegera gosoma na no kulika buya asenonya nabo bono barokobore gochase kiombe kwene kingango konya kere botambe nabongo sabanga naende abu bato ebitabu ebi tibatigera abu naende bagendera ko to ebitabu binde na bintu binde biratokonya singinje yokogendera sama somaya na omoerio pi nabongo iraneria Nsoko TV eitongambi yamana singinje yogocha kokora coverage naende biyamana singinjo yokoira mangana ya isiko egara tumanyikana ntodo nokogania twaigwa musada. Thank you very much. Kwakira buya Nsoko isoko soka na kutema kuralia lingana iranyare gokonya abantu bandi negati yemeroberio yanyakobage gwikirana ase skuru yo kwena maigero gocha sabarimu ya St Paul's Teachers Training College chinsemo cha Nyabururu bono ekiombe kiga kya mukida ekyo kyaba Kenya bamenyete mense ya Minnesota nigo bagwesoke na kwena no bokonyi bw'ebitabu cha skuru cy'oburosi na bw'echi secondary mense yetu ya Kenya bono nigegati yabarimu banyakoba kwiraneria ekiombe kigambuye mono asogosirwo kwiga egere banyakoba bagukinya birengo by'ekisemi imeyensi yetu ya Kenya kuripoteria Nsoko TV kurwase skuru ya St Paul's TTC imeyanya Bururu county ya Kisii chini gongoro kwa Bethwel Machine.